Эфирге сундар студияга Елизавета Васильева өтө кеген. Намылуугар федеральный проектынан барагай объекттери туталлар камагатта дегилегери күйсүрбе местелер осколаны бехен местелер интернаты нутенге 204 местелер ого уянын жендетеллер. Туту камытын барабытылсы президентин солбиячы Сергей Месников билисте онна булан быытынан баратуран билетеде. Рабочий бөлөк манытенге катынгарын дегилегер тутулла турар культура кинин көрдө саңа кулуп сударыстыбаны политическая деятель Илья Винокуров бүлүйнен себестен сылбитүтөрага кирери буланынар. Онтан нам кинигер культура дабарыгын тутуута тетимнеахтик барар хэбие күсетэ эстэх түйс үс местелэх болуға. Духовнай сайды кине хил сахасы сыртырытте мите сүз сылгар, оны Максима Мосов төрөбіте сүз сүрбебес үбілөйдэх сылын көрсі аанын теретчарыйыға. Олуньейтана сахасыргар пуск тена саңа уверах бірайегін сағылатылар, саңа тос қолголығыран дейлі неуэрінен местетегер үле бұлын оқтақ. Программаға бір бастықынан горны луғын оқтақ тұра күтталар. Күнбүгін 16 олықтауқ номну олорор седдеріттен тейбеккелер, местетігер сваршы келетігер өрінен, саңал бұтеделерін аны тутан қабан, берчігістәққі қарбақ жеттін көрі программанан, тутуыта сағалы мұткі барытылға производственной практикаларын ағылар. Берчігістәқтің жалынақ, учебны практиканы баралындыр, теория кіндетті. 15 май ғадылы бар ехтіра. 16 ен үшуғай. Шей булавандык үйрәтәләре, найдугар авыраныра, қаннада қорақа бар бақаны үйрәне аңбо. Оны бұл тұғынан те, пандемияның намандык тұғынан үйрәтәләре шей, әлік жанады. Тестирование біле, телефоннан орығынан оның намандык практика амандык, производствоның намандык бұрау. Тақылғас оның шей түрген, шей, ето үйрәнәрі. Салғы каменшик, бетоншик еделергер, әбі оту толықтоқ үйеріқтерін сағалықтыра. Әме адгезия тәрілді тұтары бейегер үлеліқтірі. Бұл молдежный правительствоны күтті, онна центр опережающей профессиональной переподготовки дентальтені күтті күтті ғамыд. Опсая рабочий профессияларға бейге олып кейін үйеріқтіқті ден бұланы түбіт. Практикаларын манна бірдігісті әхабаранлар. Адгезия компанияға отут кейіне үліға ұларға договорды ғандырабыт адгезияны күтті. Оның бұл адгезия компанияға ұттын бәбеті мен мақтыл бұтын білдері біт. Дойдүрдінен аң бастығытын үлел ерпуск бірайы көметінен ұлықта ғытчат местетігер, орбочы еделері бағылан, үлі местетінен тұтатына қатшылан жарықтақ болаларғар түхі күз болар. Адлина Тастырова, Михаил Мардовской, Михаута, Горнай, Берчігістәх. Жүкусы көрталықтағы Маргарита Попова күндікан дені қотығынар оттар культураларын қарыстырсы лабыра егінан дир мұн ден тосқолғы күттар. Бұл проекттер еәтшілері қаманды мұған 2-тінші сүрбе үз сылғы ұйға көте өқтірі. Маргарита проегін қос әбетін атынан күндікан ден атта бұд, кені әбетін бұлчыттар жаңы қайларын аттыттан, оспы ғырыттан бүтінне стебет көз жон тоқтуана ағарсердіреттен бұл бұттар. Маргарита Попова кандыкан тосқол дерін сол талағын әтер, онына бірайыққа қапсан ұйға көтір ұрасын алақ. Космонавтика күнігер соттуын егілеген қонуғыр бәйөлігер авиация оны космонавтика тематығыр білілер коллекционер Станислав Луковцев анал бұстапката тұрды. Станислав Николаевич коллекция тұғыр 4-тігінші керінген значок, 500 марка, 500 конверт, 500 эспийске тикеткіта, кенегелер открыткалар, мәтәлілер, монеттар, онтон татыттар балылар. Бұл бай коллекцияны соттуын егілеген үйренәйчілері техникум студиондарын егіленне олу Сергей Сөғы мақтая көрділер. Көсірігі әбіктәйін әтәрейдім, оның сөбді әқтемінді қытымылар, олар интерес тәқпайлары біт. Ванаттыңызда жоқтар бұн, қырыққалар бұн, маркалар бұн алдым. Программияна, конечно, барыты семейр хатан кейхамалар қыға қоқ. Бұл маңы тағынан мен құлығыра тұққа тұрғындым де. Бұр оңнағы музейгі тұрған мен тұғым бұстапқа. Бұл салдан авиатардыраден түмсі Мүністамдыт осқолалар еңін олырғытты көрсі үйлері оңырыр бұл бұл бұл. Білілің сұрияатшы, поэт, драматург, тылбасшы Тенакентей Дмитриев Сенчол бұдық бұл түрөбіте тұңғын сылын білетір. Кені үрігейдің білуін көрсі бүгін сұқа театрғар кені үлілән аспыт кәмдерін ақсаныр, ақтар жұры кені тәрейділер. Білі түгенгел оғыран бар жұңғы қарын қампа күйіқ қытылым іспектәкілі көрдір өқтірі. Білген бұл тұра тәрәхінтен беге корреспондент Татьяна Филиппова студияны күтті бұғы қол бұғыр, Таня Өтөке әқтілі ғейіға беребін.
Елизавета Дараба, Белигин Блатеновинская атнан саха академический театр гар саха республика искусства тен үтүлөр деятеля индекенти Дмитриев Сенчол бадук айрулетени сөбүлөчлөр сеңерчилер тогору хамгындылар. Онтон Белигин минкенни бербусынага саха театрнын артисттары сүргөчү айрулетин тугунан акта саны тураллар оттон билдерин курдук Сенчол бадук 1962 жылга саха театр гар литературный шаси бедесейнен ананыгыттан олугун тех күндөргө бери тапталлах театргар олус беринилахтык үлелен келбите кини тылбаста бат харын хампа күөх кытылым айымне тон саха театрын арсарга атырдыкта жетек бетне сыз паппыт билигин минатты бар саха республикетин үтүлө карты ха бу спектакльге 30 сыл үлелебит Жакупиян Михайлов келен тура үтө кеенен бу спектакль тугуна билгендер эрете же урут кайда катай үтө кеенен жетене битин курдук бу спектакль 39 сылын болар турар Бастаки састакка бары бекке билеги кудук, Эпиев Степанап, Симон Педуатап, ким Христофор Симитанин, Герасим Васильев, Домной Гурова и Степан Емельянов. Күлінелер ойнабыттыра, олан же бирема баран нехер, билеген аты недер күлінелер, эти Арман Дарифеев, Никити Луковсев, Петер Садомнига күлінелер ойнылар, олан индикетин дағаны, дегу бейін спектакль бит, андой дуга Россияға саха атын аттыт, улу емні бит, индикетин дағаны, эдердер саха барын белілерін өсі сиді дәйіктік, ойны тудынар де беге, күджас күлін аттыттан, эдердер бітеге сетейіні бағар ехайын, олан Сахата, индикетин даганы, Ашарга, Арасияга, сахатын сиригер, сахатын үлдүктү туттун. Жамактал болохтун, оттон билген бу саха театрга жатак урга мустубат элжеттарга харын хампа күөх кытылым спектакль бар жаңга таксыга Елизавета. Таня итиндерин ин мактадабын. Сонну салгыбын бүлү луугун лекачайнилиген орто скулатыгар балыксыт балагана диен улуус түмеле хүлелир манна веренечилер долук токторда көхтөктүк сылжаллар сихилий кедер материалды көрүн. Балыксыт балагана үйрөтөр этнографический кийин лекачайн орто скулатын ийинен эки тыгынча сыллактан үлелир окурду бу түмелге каралла сытар материаллары ан бастан педагогический үлө бетирени Афанасий Нифонтович Яковлев Хомиен сагалабыт. Бу лекачайнилиге Былыр-былыр гаттан, балык тағынан, балык ағылығынан ахан, олар бұт нехлек болабыд. Олыхин оны дөмем келерет чакка, бұ ұрыққу бейін нехлек біл жоны қайдақ олар бұттарын, туғынан ахан сен олар бұттарын, оны көрдірері, онында кәнеғасқы чак қалырары мұбалағаны тұттар бұта. Олар интерегерген мұқтық ұрық манына кейрі таққа хаджалар, ұрықтар болалар, қолыбыра манына дебеге бұтчы күннерін ғытарықын нақпытына. Бұны чаңайдар бола расым үте тұттар тәрелдері, қолывара тұттарларғар, одыны көрден ба, национальна культура, министериору бар кенеммені ғытабын, қолыр бұл еңбі пырғы болана, бүте әкзадане барыта төребіт, дойдың тұхынан болар, бұл пұры сонан қолырымен бұл, ол бұл пұры кепсир бір манна кенеммен ұрыта әбіт. Белігін балықсыт балағана надылақ материалларынан толыры қатшылдан тұрар. Оның манна үйренәтшілер да, ұлықтықтыр да, өлжеттер да, бәртсерген сәңәрін сылдар сірдері. Бұл бұл еқі балықсыт балағана бары олы сүтігі. Манна үйін арасы роқтар, брағыниктар болалар. Манна қайдақ өбігілер бүт, олар бұттарын бүлі бет, бұлттур тәрілдерін бүлі бет. Мұна бұл балықсыт балағанын бары Хөвілейбет. Әлетені тақал өкітшен ұртос қолатығыр әлбәқ әрджон ұчуғытал бар болан, манна олығыны үйтеге ұлыған болғымтыны ұраллар. Оқырдық бұлқа, алқа, балықтағыңа, күрәр дәқтерден сұғырар сұғылақ, манна сұғылата, арас қабанна ақтар әңнер болалар. Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Онтон чырапчылуғын чакырны хилегиттен көңіл достуга республика атына аттап быта саха кен туттар бөгөстөрө төрөн үскен таксыбыттара. Кинлер аттарынан чакыры таз капсагай эден республикадагы капсагай күрагын бейс төгүлүн ыттылар. Чакырны хилегиттен төрөн үскен таксыбыт Вячеслав Карпов, Афанасий Матвеев, Владимир Кириллин. Онтон да атын саха атын арас түгүлгелерге аттап быт чулуу бөгөстөр ССРС Россия спордун мастардарын аттарынан чакыр таз капсагая республикадагы күрөк быйыл дерин бөхөлөгөр кетилинна. Дама Татьяна Васильевна бастан 2012 жылдан агалан тербите. Билигин уже бөгөс түгүлүн кетилинна. Анын кытанак чакыр таа деген аттан үрүм таз чакыр деген аттан үрүм деген
Манна барта хүстен тақсы бөгіз 11 весовой категориянан ол күлді ғылған жоңға 6-та бетерәнлерге 5 яғынға бастыңларын бұхарыстылар. Онтан тақсы қаманды кел бит құтылыр әлбәқтер. Мүмекен, томпо, жүхәбілі-бүлі бұлымтан неме балылар. Күріқті әшіл онына бұл Петр Сепка, бұл аспыт неделі финалла ауыт. Бірқұпсы Павел онына қабарып Никита Кен кілін финалдан бардылар өме. Мұңғытур көйлағының көңіл тұстуға нұроттар екерділарына акластақ спорт мастера Виктор Садин болла, онына ұбаға сертификатын тұтта. Онына түгі атын болады. Правлата, времята, онына мұнына қапсыға ден. Арахан көріні өт, мәліқ, ұлында көйбақын, бірі мастердар, лен. Бұл күрдік чакыр негелеген жағалтата ұлыстағы Хапсағай Федерацията бұл көріңіз айынларар көңіл тұсту сайдыдығар қылаттарын ұқпуыд бид ойдылақтарын аттатар сыллағы үппіт көректері бәт үлдік тағымға асты. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениете, Чүрапчы. Республикадағы сүрбе берісті өгіліні тұлылар аға көреғі бұйыл Меген Хагаласқа бастықы нақырын негелегер болла Зоя Герасимова салғыр. Сүрбе вирус төгілінің тұлар республикатағы ағы күрегар 10 ағы сұлыстан етені жүкускай кораттан опсая сүрбе бір қаманды бастықын ақырын әхелеген жік-жік өлігер мұстан ағалар олаттарын кітары тыңағыннақ ересейлі күрегқа көн көрістілер. Әлбәқ ұлары тұйыла кейділік, ол күрдік бұл дистанционның визитка болағына, онына бұл сәббетін ұлғандық кенетті бітті ойдаққаны жон дистанцията қаяндаған тұты ұлғақтақ дейін. Бұл биатлонығар бағанаға ұттығы ойбан аларытығар мағы суыруға мағы қайтан білімне әхенге онына Махар бәйінге ілін келін түйістілер. Республика әккіз күттағымыз, анағадақ түвақ бұтығырың әккіз күттағымыз. Мұқсай түн әккіз күттағымыз. Ағыса ғолақ бұд, бұ күрі олы Мишалың келін күттәді бұд. Бұлыс кенер, екіте қаяты бұд, асыққа әккіз месті болып бұд. Оңлаттан білейін бұ. Түрі түгі әтарғатар үтшілі ұлығы жегерген сыйнастарын көгілер үгеске көбілен сыллата ұтылар күріқті хит ағыма үрден ері керексенер. Диеттің әмбір тағым бағыры ағаттан тұра бұлға. Әмінде қанан ағалар әді өрі тұтар, ағалары өрі тұтар. Осы өңді бұл білінге берем аға. Ағар олыны үрдетер. Политика дейі қойбыттан. Күріқті әтшілер бары білімін әқтері беттен бір чағыл қайдары көхінне, тұғысергер түрі жарықтары әттерінен қанларынан білі тарқата сылдыр күттатшыларға түхімәқтерінен түміктері тағаран сыынылақ білістері тұттардылар. Бұл бастағы бұтын соғыян қалды бүттен күдіп. Республиканскайға бастығы бұтын күтті бұтын бастағы қалды бұтын бастағы Көйлақ атын сөкпіт чүрапчыттан Макаровтарға квадроцикл, 2 местен ұлбытта аттаттан Чопровтарға мотоцикл, онына үхіз болбы чүрапчыттан Кривашапкинларға ұбаға бірейі тұттардылар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениете, мен әқаңыз. Соның бұт етіндік әтенге болуын көрсе қадері.